Wel, cos dwi'n barod am y gwaith, a dwi'n frwdfrydig. Be dwi wedi ddweud yn yr ymdrech yw, dwi'n frwdfrydig am be mae Plaid Llafur yn gallu wneud a be ni'n gallu wneud am bywydau pobl sy'n byw yng Nghymru. Dwi ddim wedi bod ymgeiswyr ar ochr fy hunan yn personol. Dwi wedi wneud y gwaith a dwi'n edrych ymlaen i wneud y gwaith achos mae profiadau da fi a pethau dwi eisiau wneud i helpu bobl yng Nghymru. Yn wrth cwrs, dwi'n uchelgeisiol am hwnna a'n edrych ymlaen i wneud e hefyd. Wel, dwi'n meddwl dwi'n wedi dod mas o'r ymdrech yn gryfach. Dyna pam oeddwn ni'n frwdfrydig o'r ddechrau i cael ymdrech, i cael bobl i sefyll yn yr ymdrech. A dwi'n gwerthfawrogi yn llwyr beth mae Fôn a Eluned Morgan wedi wneud, a syniadau mae hi wedi rhoi a mae Fôn wedi rhoi i fewn i ni fel blaid, a ni yn dod mas yn gryfach. Ni wedi siarad gyda gannoedd a gannoedd o aelodau Plaid Llafur ledled Cymru, a mae hwnna yn rhoi llwyfan i fi fel yr Arweinydd newydd i bwrw ymlaen gyda'r gwaith pwysig ni'n eisiau wneud. Wel, y pethau sydd ar y ddesg y Prif Weinidog newydd, os byddai i y Prif Weinidog, yw Brexit a gynni. Mae'n amhosibl i feddwl yn y tymor byr am pethau'n fwy bwysig na hynny. Wrth gwrs, mae lot o syniadau da fi yn y maes tai, yn y maes tlodi plant, yn y maes egni ac yn y blaen. Ond beth bydd ar y ddesg y Prif Weinidog wythnos nesaf, bydd y bleidlais yn y tŷ cyffredin ar Brexit. A'r effaith mae y 9fed flwyddyn o gynni yn gael yn y bywydau bobl yn Cymru ac yn y gwasanaethau cyhoeddus ni hefyd.